Nyob zoo na cov me nyuam no tab tom yuav xib xeem na, saib leej twg tau ntej. Ib tug noj plaub lub txiv qaub, ib tug noj plaub lub txiv qaub es tau tsib tiaj na. Seb leej twg yuav tau thib ib na. Thaj chaw no muab ntsaum luaj li hab. Lawv sib seem na. Sib seem na tsis qaub na. Ib, ob, peb. Ploj no, ploj kawg. Leej twg tau ntej, leej twg tau ntej, leej twg tau nyiaj. 5,000 no. Tsuas tsuas leej twg tau ntej leej twg tau nyiaj na. Muaj tus tais loj na. Pab loj loj, nws sib xeem tas lawm tshuab pab me no. Lawv sib xeem noj txiv qaub. Leej twg tau ntej leej twg tau nyiaj. Lub twb ntev lawm, lub muaj kab tsam lawm mas lub muaj kab tsam. Tus puab tshua ib nplab tes zaj tus twb yem. Muaj tus tshuav ob lub. Tus tshuav ob lub hnub tus tau ntej, ob tus tsis kam noj li. Ua yog, tsis noj tus no tau ntej na. Tus tau ntej lawm tus no tau qhov nyiaj na. Pab loj, pab loj sib xeem tas lawm tshuav pab me no, pab me no tus no tau ntej lawm.